דבר אחד להציע, שישתווה למה שאתה כבר נתת. הסליחה, השלום והאושר ממלאים את חיי. החשש כבר ברח והפחד לא שולט עוד עליי. מכל המקומות היפים בעולם מצאתי שאיתך רוצה לחיות לעולם. בצפון, בדרום, לא משנה לי, כל עוד אני לצדך. אם הרבה או מעט לא אכפת לי, אשען עליך. לא חסר לי דבר, הללויה, לא צריך לחפש, הללויה, לא שולט בי החטא, הללויה. אז השיר מהלב, די לי להיות בנך. Shalom, shalom, shalom alaikum. Ele swafa manu malo Yesu Kiriso, o te whaatalo whatuai, ele polo kalame o Isaraelu ni nu Paia, e ala lau onanga le Global Kingdom TV channel, ia te oe ele nei afiafi, ma ole o amataina le nei polo kalame le te talo. Abba Bishamai, toda. Father, we honor you, we bless you. E vi ia oe tama, le nei foe tu lao le amataina, foe le polo kalame, o lo nuu Paia o Isaraelu ia e fesoso ani mai. Ia taʻitaʻina e loa nganga Paia, ia whaangangana ina foʻi lo nei tangata e loa nganga Paia. Ia whaamania le tua i lau whanau o e o le a mafuta mai le nei afiafi se teimia mafuta mai ai i le nei polo kalame. Ia e whaamanuia ia te i lato. O ai o mana o mia lau whaamalolonga ia e pai atu. O ai o mana o mia lau whaasaulo tonga ia e fesoso ani atu. Sa maole te talona e ala atu lo soafpele o Yesu. Amen, amen. Shalom, shalom. O te whaatalo whātu i le swafa manu malo o Yesu Kiriso. Ia te oe o mawhai o na mafuta mai i le nei afiafi. Ia ma o le nei vai aso ua toe a matai nai le au nanga a le Isaraelu o le nuu Paia program o le polokalame o whaingoa ina o Isaraelu nuu Paia e ala lea le au nanga le Global Kingdom TV channel. Ia ma o le visiona fo'i a le tato tato Global Kingdom TV channel o le o le tala i lea o le afion Paia le tua o le tala le leia le tua le whaaso o ina o nuu ia mapu lea. Amen ia i le swafa manu malo Yesu Kiriso te toi whaatalo whātua ia te oe a whai fo'i po le alau se mana o ngau lo ia te oe le nei afiafi ia o le tali tanunga o lo nei tangata ma le au nanga le nei polokalame o le tua whai Vavega o ia na te tali atu. Amen. Ia mo le tausila fia le nei tausanga o le vai atu ai fo'i i polokalame o le Isaraelu o le nuu Paia o le atatou vai i le va o le atua malona nuu the relationship between God and Israel. A wā tatou vai i le vale le atua malona nuu po se mafutanga a le atua ma Isaraelu o loo whaalia mai ai winga o le atua e ao ngālia o na tatou toi whaamanatu mo i tatou. E fiso soani foi lea i lau savalinga le nei tausanga i MSA foi lo oe savalinga whaalianganga. Mai beo na e sila atu ai le tatou au tu le nei apiapi o Isaraelu o le nuu Paia o le atua whai Vavega. Shalom Pastor Mike, ia whaatalo whātu fo ia lui, ia mese fo ile uso ia ofu sina o mawhaiona mafuta mai ia ma o tau umalawa le nei apiapi. I believe that by looking at God's relationship with his people Israel, we get to see the attributes of God. We get to see the characteristics of God. A tatou wawa ailea i le wā o le tua malona nuu po le mafutanga a le tua malona nuu o Isaraelu. Na tatou wawa ailea pe tatou pe whaeloa atili mai ai
ia suafa o le atua, o winga o le atua. Ia ngalia ma, ia vele ma wha malosi anga mo oe mau. Mo le neiva yaso, le atato wa ai i le relationship a le atua malona nuu. Po tangata Isaraelu. If o loo whaai loa mai ai, o ia o le atua whai Vavega. Tatou ai le kenese e se fulu ma le fitu lo amata mai ai i nā le tatou ai ai a aper amo masarai i le Vavega na whaia e le atua i a aper amo masarai awa e le i whanau sarai ia o matua foilo na soifua. Le lala au whaitau atuai le kenese se fulu fitu whai upo se fulu ma le lima e o le se fulu ma le iwa. O le tatou ai nisi o ini tala mai le fionga Paia le atua, po wha maunga fo e le fionga Paia le atua, o lo o momoli mai ai le fe au lea o le atua whai Vavega. So we're looking at Genesis 17, Genesis se fulu fitu, pa ipo se fulu lima e o ile se fulu maleiba o le au whaitawina. Ua whaapea mai fo ile atua ia aper amo o Sarai la wava. Awa e te toe wala au ia lona ingoa o Sarai a o Sara o lona ingoa lea. O te whaamanuia fo i a te ia, ma o fo ina fo i se ata lii mo oe mai a te ia. O te whaamanuia lava i a te ia, e whai fo i o ia ma tupunga o nuu. E tupunga mai fo i a te ia o tupu o nuu. Ona whapau whaole o aper amo, ua ata ma whaapea i fo i lona loto. E whanau mai ea se ata li i le tangata ua se lau ona tausang. O Sara fo i e whanau e ia ua iwa se fulu ona tausanga. Ua whapea atu fo i aper amo i le atua. E o te manao i aola i sa maeli i o luma. Ua whetalai mai le atua e moni lava e whanau mai soa tali i a Sara lau ava e te whaingo foi a te ia o isa ako o te whaatu mawina foi la ma whea ngainga mai ia a toa ma ana whanau pe ama vai atu o ia o le whea ngainga e whaavavau. Le Vavega o lo tatou vavaai atuaia le na tatou iloa whamai na whai atu le whetalai le atu ia aper amo e whanau Sarai ana ua e mātutua i la ua ai whamai na whai atu na whetalai atu le atu ai ata aper amo lala mea te punta tatou te iloa ma whaamaunia e moni lava na maua le atalii a aper amo i a Sarai o isa ako le whamai le tua e o sia le la taulanga e whaile la whia ngainga ma isa ako a o lo whaapea i aper amo o a lava isa maeli a o lo peta lai le tua i a aper amo e whanau lo atalii mai i a Sara e whaingo foi o isa ako e e whaatau mawina foi la ma whea ngainga maia a toa maana whanau pe ama vai atu o ia o le whea ngainga e whaavavau. Tatou vava ai o loo whaali mai ai i le tatou whaitau le tatou tusi whaitau mua lea o le atua whai Vavega. Po le ale matua o le soifua na i aper amo masara. Ai tatou te lo foi ai tatou vava ai i le alu ai o le natura o le tino. The nature of the human production. Whamai, ai vai tau nei, ua pe whawhainga tā ini tina o vātu mai le whāsefulu tau sanga, lima sefulu tau sanga, ona toi whāna nau mai. It doesn't make sense when you look at it in the human, in le alu ai o le natura o le tino lava, A o le tua, e ngā lua le tua, I whafo atu o le natura o le tangata. So he is a supernatural God. A whina ngalo lava le tua na te whātau nuina se, mena I whetalai o le tua lava na te mawhaia, ono o le tua whai Vavega. Amen. Ia la tatu wawa ai fo ila ile kenese luas fuma lima. O tatu o mai leia isa ako ma Rebecca. Kenese luas fuma le lima. O le whai upo e luas e fulu e o le luas fuma le wha.
O shalom brother Fasisina Fapsai Malo Mafuta Mai Famnia le to yet oemele ainga. Ia mai le tato ainga uma Faiona Mafuta Mai ne ya fiafi e Fapsai fo ilau ko meni. Kenese lua lima fa ipolus fulo e lua sume fale a o fai tawina. Sa fanga fulu o tausanga o Isaako, ina o fai mana va o Rebeka le afafine o Petueli, o le Suria, mai patana rama, o le tuafafine foi oia o la bana le Suria. Ua whaatonga atu Isaako ia Iova mo lana va, a wā ua pā o ia. Ua whaafafonga foi Iova ia tia, ona tō ai lea o lana va o Rebeka. Ua wheu ua e fo i tama i te tonu i ateia, o na whaapea le oia, a whai e whaapea, se ale mea wa o whaapea ai. Ua alu fo i oia e pesili atu i a Iova, ua tali mai fo i Iova i ateia, e lua nuu o loo i te tonu i ate oe. E lua lava nuu e whanau mai i ate oe, e sili o na malosi o le tasi nuu i le isi nuu. E nofo polonga fo i le ulu matua i le wii. Ua o le aso e whanau ai oia whaauta o le masanga ua i te tonu i ateia. O le tua whai Vavega, ua i loa e Isaako ua palo na to lua o Rebeka, na wala au atu ai i le tua, ma ua foa e mai ai i le tua, e le ngata ma wale ata li e tua sefa mai e masanga, mai o nuu, lena tupunga mai i le masanga lea a Isaako ma Rebeka. Na tato wawa aila i le kenese e tolu se fulu ma le lua. O le o loo ta ua mai ai, i le teimi na malanga i a kopo maua i loa le e whaila na miti. I le ngata na whaila na miti, au se teimi fo ina malanga ai i a kopo mai, he wrestled with a man. No nā lole na suia ai e le tua le suafa o Iakopo ia Isaraelu. Ia o le nuula nā le tātou te tala no ai i mai por kalame i le aso ma le aso o le taimi mua na whanau i na ai pe was pausi e na le nuu o Isaraelu e tupunga mai le ia Iakopo ina wasuia e le tua le ngo o Iakopo ia Isaraelu me na onge ia le nuu na iai i la toi kanana o no atu lea i ai kupita mana no foia lea na mawai ia na toi ai le temi na toi ma toi foi mai iai le whanaunga Isaraelu mai ai kupito e toi o mai e toi no nofo i le i nuu po lau ele o kanana lea na foa i le tua i a te i la toi. Ia fo'i mai lai i ai kupito ua toa tele le nuu mantua se fulu lua le whanaunga ai a kopo ia mawhana nau e fo'i ia whanau o le o atali o ia kopo le e maua mai ai ia tu a inga e se fulu ma le lua Israelu. O hani tato baba ai o hani nisi Vavega na whaali mai ai o le atua whai Vavega ina ua malanga mai Isaraelu mai ai kupito e o atu i kanana. Le Vavega mo te fia tau atu po e tato te baba ai le nei a fi o le wala au ina o mose. At the burning bush o le la au e mu. I le move. It doesn't make sense. You know, it's a burning bush, but it's not burnt up. Then fetala le tua ya mose o ia langona le au ngani mai o lana whanau. Iwa sila mai fo i le tua ua polonga lona nui ai kupito. Lena au mai ai loa i le tua o lona nui ia le i whaingo fie. E le i whaingo fie leo mai o le nuu o le tua mai ai kupito. E toi o atu i kanana i lau ele na foa i atu i le tua mo i la tau. E se fulu ia mala ia na wha tinoina e le tua i te tonu ai kupito. Ona ua maale loto o Farao. Na ua atu ia Mosema Arona e whai atu ia Farao e tu maile nu o le tua e toi foi.
ai mu maa e wha maa ina le loto o wharau na ioi mai ia ai o atu fo ile temi o le atu ina mai ai atu e sui fo ile mawhau o wharau e se fulu mala ia na tato te pai tau ai le fionga pa ia le atua na tato baba ai whai loai fo ile mamalu o le atua ma whai loai fo o ia o le atua whai Vavega. Amen. Um, o ai study ai po ni fa mau mau foi pe va ai lo loto ai I mala ia fa mai o mala ia e fa uma tia ai atua o ai kupito o atua ese uma po o meu wa fa atawa ina ile nu o le tua all the deities po o o ave ma tupua ma atua ia ai kupito ia lena fa aleanga ina lava le tua pe fa uma tia le tua e ala le I mala I se fulu. So the 10 plagues, it targeted the 10 gods or deities that the people of Egypt worshipped. Lena sasa wa aina fa umatia lava I le tua e o lava I le unu matua a haiku pito na ho ai lava le ao ma alosi o le tua ona o le faa ono o le faa maa o le loto o farao ia tatu se faa ia na fisoso ani lava le tua I wala ia le na tuina mai e farao e o mai e le ngata ina tuina mai farao le nu o le tue o mai e fa mai ia na toe tu le loa mai e kariota a falau and then dasa toe va ai e fo e se tasi o Vavega na faatino ina fo I le tua e ala I le vailoa ina o le sami ula parting of the Red Sea e le na faasao ina mai ai le nuu o le tua o le si fo I Vavega tatu te vai ai o le ao le na taitaina mai ia le nuu o le atua o le ao o le the pillar of cloud during the day a o le afi faaniu tu le po a fa se fulu ia tausanga ia na o mai ai ia le nuu o le atua mai I le vao na taitaina mai ia le afi faaniu tu mai le ao the pillar of cloud and fire at night. These are unusual signs, but these are all part of the supernatural move of God. Whailoa mai e o le atua whai Vavega. E le ngata na ia vailoa ina le sami ula ula. E wha mai, na ia vailoa ina fo I le vai o Yoritana ina ias so po ia mai e Isaraelu le vai o Yoritana. O mai I Riko o wai e sopo ia mai e te tūlo Yoritana, sopo ia mai lole vai o Yoritana e te o mai loi te tonu le tūlea o le o atu lata lata Yerusalema I o lo iai le nuu malo silia po le nuu si o mia I le pā o Yeriko. La fo ile mea na faa va ai e le tuolo na nuu afa mai na ta amilo fa pitu o I pā o Yeriko. Ia na so loia lava pā o Yeriko. Ai e o atu le nuu o le tua e a vea mo I lato. This is another miracle. O nei Vavega uma e whaatino mai ai ma wha manatu mai a te tatou. Ia o le tua whai Vavega. So God's relationship with his people Israel. He performed many miracles, not only with opening the womb of Sarah and Rebecca, you know, he brought his children Israel out of Egypt, and even when they were going through the wilderness or through the desert in 40 years, they witnessed many miracles. O le mai nai foi, le na whawhangai nai e le tuolo na nuu. Every day, o aso fau ma, e mau mai ale manai fau, o aso taitasi, e le mawhaina tu se manai tuai, o aso taitasi, e fau lava le manai, e fau hae mai e le tua, na ia whawhangai na ailo na nuu. Tatu o mai la I le Yosua se fulu. I'm going to read Yosua se fulu, whai upe se fulu ma le tolu. E fo I se si Vavega matautia na whaatino ina fo I le tua. O no I le teimina o mai e le whanau ngā Isaraelu. Yosua se fulu, whai upe se fulu ma le tolu. O whai upe se fulu lua ma se fulu ma le tolu.
Ona whai atu ai leo Yesua ia Yehova e le aso na tuina mai ai e Yehova o sa amori I luma o le whanaunga Isaraelu. Ua whape atu I luma o Isaraelu le la ai ia tu mau o e lunga o Kipeona. Ma oe le masina I lunga o le vanu o Ailona. Ona tu mau wai lea o le la sa tu fo I le masina ina se ia tauia e le nuu o e ita ia te I lātou. E le ua tusia ele nei tala I le tusia a ia sera. Ua tu mau le la I te tonu o le langi. Ua le vape o nā luifo. Ua tu mau pei o se aso a toa. Ma e tasi le aso a toa na le mingo iai le la ai tu mau I le me tasi. Now that is a miracle. Le tatu te loa lava tatu te sila fia lava. E o le o ai alu pa ai le alu le la. E mingo ia le alu le la. Le te mi oso ai le la. E o le te mi e ngoto ai. Ai fa mai e tasi lava le aso. Na tu ma wai le la. E le i alu. Ona o le au ngani. A Yosua I le atua. That's another miracle. The sun stood still for 1 whole day. Amen. Just for the children of Israel. Just for Joshua. O se Vavega matau tia fo ina a tata tilo. Matoi matau tia lava. A o mai te mi nei a tata vai le la. Ai tu mau lava le aso atua e le mingo yam. E tata te ofo fo I tātua. A lena whaaba ai ai. E le atua lona nuu. I se tas. I le Vavega lea. O le the sun stood still. Amen. Se o fai tau ina atu le salamo e se lauma le 5. Na taita ina ma leo ina le au ngata maa e le atua. Vivi I atu ia o tau ia Iova, pala au atu ia I lona suafa. Ia o tau whaailo atu I nuu ana mea na whai. Ia pepese o tau ia te ia. Ia o tau whai pesenga ia te ia. Tala atu ia o tau Iona Vavega umalava. Ia o tau mita I lona suafa Paia. Ia oli loto o e sa ili ia Iova. Sa ili ia o tau ia Iova malona malosi. Sa ili I ona fofonga. Aua le au noa. Ia o tau mana tua ana mea mamana na ia whaia. O ana Vavega. A toa ma whaamasinonga a lona fofonga. O tau le whanaunga alana au aunor apra amo. O atali o Iakopo. Na ia whiriwhiria. O ia lava o Iova lo tātou atua, o ile langi lava na whaamasinonga. E mana tua e ia e whaavavaulo na whiangainga, o le upu na ia poloa e mai ai I tupulanga e afe. O le whiangainga sa ia o sia ma apra amo, malana tautonga ia Isaako. Ua whaamawina foi e ia Iakopo e whai matula fono. O le whiangainga e whaapavau ma Isaraelu. Ua whaape atu ia te ia, o te avatu ia te oele lau ele o kanana, o le vaenga lea o lo o tō tofi. Ina o tō ititi o tō, e tō ititi lava, mona o tangata ese lea mea. Na whioa I fo I la tau I lea nuu ma lea nuu, na I le tasi tu ma lo I le tasi nuu. Ua le tu ua e ia whaasa wasi tangata ia te I la tau. Ua ia o atu foi I tupu ono I la tau. Ua whaape atu. Ia I awale tango I e ua whaauina. Aua foi leanga atu I au perapita. Ua ia wala au foi le onge e o le nuu. Ua ia ngau le to o le me ai uma. Ua awina atu e ia le tangata e mua atu ia I la tau. O yo sefa lea na whaatawina e whaima au auna. Ua la tau whaati ngā I ona vai le noanoanga. O lava o ia le ua mea. Ua le tau na tau nuu waila na fionga. O le a fionga Iova na tofo ai ia te ia. Ua awina atu nisi le tupu e te tala ia te ia. O le na pule le nuu wa whaasao loto ia te ia. Ua na tofia o ia e whaima li I lona a inga. Ma ia pule ia na mea umalava. Ina ia no noa e ia li ina ia te ia la na whaitalia. Ma awa o atu I lona au whaipule ia pupoto.
Ua o atu fo Isaraelu I ai kupito, wau mau fo I a kopo le nuu o hamo. Ua ia whaatua tele ina fo ilona nuu, ua na whaamalo lo sia I lātou, e sili I e na whaasawa ia I lātou. Ua ia li ua fo I o lātou loto e ino ino atu ilona nuu, ma ia tonga fiti pepelo I ana au auna. Ua ia au ina atu lana au auna o Mose, o Arona fo ina ia filfilia e ia. Ua la atu ia I lātou ona lava whailonga, o Vavega fo'i I le nuu o hamo. Ua na au ina atu le pouliuli I le ua ua whaapouliuli ngi ai e le I fo'ua fo'i lana a fionga. Ua ia li ua o lātou vai le toto ma whaamamate I au o lātou ia. Ua whaatutupu tele mai o rane I lo lātou lau ele o lava I afiafi o lātou tupu. Ua fetalai ane ona o mai ai lea o le vaonga roba ma utu o I o lātou nuu malava. Ua ia tu ina atu ia I lātou le ua toa e su ia I le ua ma le afi mumui lo lātou nuu. Ua na taia fo'i o lātou vine ma o lātou mati, ua ngau ia fo'i la au lo lātou nuu. Ua fetalai ia ona o mai lea o se kerise ma se a leka e le ma faitau lia. Ua aina ai le vawiti uma lo lātou nuu, ua aina lava le fua o lo lātou lau ele. Ua ia fafasi I unu matua uma lava I o lātou nuu, le amatanga lea o lo lātou malosi uma. Ua ia au maia I lātou ma le a rio a atua ma le auro, e lea I fo'i se tasi sa vai I o lātou I tu a inga. Ua fia ai kupito ne o atu I lātou, a wana maua I lātou I le fefe ono I lātou. O ia fofola I le au e whai ma wha paolonga, o le afi fo'i e wha malama I le po. Ua ole atu I lātou, ona avatu le e ia o salu, ma le me ai mai le langi, o ia wha ma o na ai a se I lātou. Ua ia susu e le papa, I le ua puna mai ai le vai, ua tafe I le nuu nau mati, o le vai tafe lava. Ua ia mana tua la na fionga Paia la na au no apra amo. Wana au maia lo na nuu male oli, o e na filifilia e ia, o ia au maia male leo fia. O ia avatu fo ia I lātou o whanua o nu ese, mana maua fo ia I lātou o mea sanga lulue ai nuu. Ina ia tausi I lātou iana sauninga, mausi usita iana tula fono, ia au tau vivi I atu ia Iova. Ia yo, o le tusilo se lau ma le lima, o lo o whaamau ina mai ai, ia Vavega pa mea mamana na whaia I le atua, ono o lona nuu o Isaraelu. This is the relationship of God, between God and his people Israel. Even though they failed, they continue to walk away from their God. God does not give up on them. E whaali lava Vavega le atua, ma ia lava ia lona nuu. E tō o mai I au ngā tupulanga o lo o ia au perfecta. Le na wala au na perfecta I nai. E whaata ape I le atua lo na nuu. Ia ona ole leu si tai lava o le nuu o le atua. Whaata ape e le atua o lo na nuu. I tu e whao le laulangi. Ai na tue perfecta mai lava. Ia au perfecta I whamai. E tue whaafo I si na atu e le atua o lo na nuu o Isaraelu. So, e o wahatu ma le lua awhi tau sanga. O whaata ape I nai e le atua o lo na nuu. But atata ai nisi o Vavega I le taimi nei. So we want to look at the modern day Israel and the modern day miracles that God performed or God did for his people Israel. E le tausanga tasi iwa whawalu. Leana tu whaatasi, leana toe whausia I nai. Pena toe whanau ina mai ele nuu leo Isaraelu. The rebirth of a nation. Tata mana tu, o le teimi mua na whausia ai, e le atu o le nuu o Isaraelu, e tu le vaitau lea o le teimi lea o Iakopo.
Ia le na toe whaata ape o nu ese awha mai. Le tasi iwa whāwalu na toe whausi ai na ai le mā lo Isaraelu. E o mai le taimi nei o lo ia I lava. E ui lava ina tele fili o le nu o Isaraelu. E tau mawhai ina ia whaumatia le nu o Isaraelu. Se te whaalonga I upu ia from the river to the sea. Mai le vai o Yoritana e o atu I le Sami o Mediterranean. Awha mai ia faa ia ave eseina ia le nuu o le atua. Ai if o le atua fai Vavega, o le atua tausi I ana whiangainga. Amen. Tasi iwa whawalu, le na toe fausi aina ai le nuu o le atua. E fo I mai la ia tangata Isaraelu po tangata Utaia mai nuu. Le na wha sawai na inu esea. The Holocaust. Te mina wha sawai na Hitler ma le whainga māloa si a mani. E fo I atu le nuu o le tua. E le I maua lava se lato file mu. Ona ina teimina toi fo I atu. Ona esea. Ona watula I mai. Ia au tau a lapi. Tangata. I le tau sanga lava le na fausi e nai. Le nuu o le tua. E tasi le aso. Taluina toi fausi e ina le nuu o le tua. Peo wha manatu. Toi wha manatu ai le lato tuto tasi. Ai oso whai mai loa. Tangata tau. E le ami a tangata a lapi. O nuu lea. O Yoritana. O Suria. O Lebanona. O Saudi Arabia. O Iraq. O Egypt. E fitu atu nuu o tangata atu nuu a lapi. Lea na oso whai mai le nuu o le tua. Ai le I lewa na fausi eina. Ai le o lo mautu se au tau o le nuu o le tua. Mana lato whaapea. Le whi au ia na tu ina atu I tangata a lapi o lo nofo Isaraelu. E o ese ma Isaraelu o la aos, lo au la aos, lato o so pa Isaraelu. Whamai e lato te manu ma lo loa, ma toi ave ese ina, I le nu o Isaraelu, pe ave ese ina tangata Utaia. Ona ma whaila I lia ona toi fo I mai, e no nofo I te tono Isaraelu. A o le mea na tupu, e le I manu malo, e ui lava e toa fitu, ia atu nuu a lapi na oso whai mai, I le nuu o le tua, ai na manu malo lava le nuu o le tua. Not because of them, but because of God. Amen. E lea whapea ona o se le lei o le nuu o le tua. Ai ona o le alofa o le tua I lona nuu. Ma e wha maoni fo I le tua I ana whengainga. Whamai o le whengainga e wha vavau. E le o se whengainga a le tua ma isa maeli. O le whengainga a le tua ma isa ako. Amen. Ia ma le whengainga a le tua ma ia kupo. O le au whaitau I nātu le Ezekielu e tolus fumaleono. I'm going to read Ezekiel 36. Ezekiel e tō sumaleono. Whai upo e lua e o le lua sifu ma le wha. O le mea lea I e whai atuai le ainga o Isaraelu. Ua whaapea ona whetalai mai o le alii o Iova. O te le whaia lea mea ono o tau le ainga o Isaraelu e. A o loo ingoa Paia o le ua o tau vale ina inu ese ua tau o iai. O te whaapaia ina loo ingoa mamalu ua tau vale ina inu ese. O le ua tau vale ina lava o tau I te tonu ia te la tau. E loa ai fo inu ese o au lava o Iova. O loo whetalai mai ai le li o Iova. Pe a tau pa ia ina wa o ia te o tau. I o tau luma. A wā o te avea o tau ai nu ese, ma o whaapoto ina o tau mai nu ese ese uma, ma o au maia o tau, I lo o tau lau ele ele. Amen. Pera na whetalai le tu, e le ona o Isaraelu, ai ona o lona suafa. Amen. Tatu o mai le tau sanga e lea o ke topa. Aso ono o ke topa ta sanga ta siiva fitu se fulu. Le na toi o so whae mai ai. Ia le nuu o le tua e suria ma ai kupito. Fa mai pe se lau afe pita tangata ai kupito. E afe fa se lau ia tanks a tangata a le au tau a suria.
ai to la iti la vale au tau a Isaraelu. A ole mea na tupu. Mena tupu na manu malo la pa Isaraelu. Fa mai a tusa atu e tangata tusi tusala. Ia fa mai pe tolu ia tanks a tangata Isaraelu. Ai se lau 5 tanks a tangata Suria. Ai fa mai na whaatunuina e le tai au a Isaraelu ia le nu o le tua. Fa mai ia vape lava le te whangaina o whanga mai tanks. Ina ia whape ai ia Suria mai kupito. E to o tele ia lato, e tele lato mea tau, ma to o tele lato au tau. E mai na toe, mai na manu malo lava, ia le nuu o le atua. Amen. So may God remains faithful. God remains faithful to his people. Tata wapa ai I le hanga le lei o le atua mai I lona nuu e ala le o le atua whai Vavega. Shalom whenga iai ia maana. Oh, God bless. Alo fatu le kalesia I Afele ma o tau malawa whamania le atua. So e peona tau ina ate tatu por kalame. Le tatu ai I le va o le atua malona nuu. O lo faali mai ai winga ma tau tia o le atua. So tonight we've been looking or discussing or reading scriptures that portray that God is a God of miracles. Te le va venga na faalia e le atua e hala I lona nuu o Isaraelu. Ele ngata I taua ia, pa mai na le taua le tasiva fititolo. Ia na toe mau ai loa e Isaraelu, ia Yerusalema, o Yerusalema, sa ele va ainga lea a Yoretana. E o mai la le vai tau nei, le tele o nuu, maatu nuu, o loo whaasanga tau le nuu o le atua, ai la I titi lava le nuu o le atua. Ai o mai temi nei, o loo ia I lava. And we know, e o lava le temi e fio mai e le Yesu, o loo ia I pea le nuu o le atua. Aua, ai se a mai, e so e fio mai Yesu, e tau tu ona ao po ona vai lunga o le maunga o live, ona vai loa ina loa la ia le a. So there will always be a nation of Israel because of God of Israel. Ona o le atua. Amen. Ona o le atua o Isaraelu. I'm going to read le salamu e iwa sumajasi. O le salamu lea, e whaitawina lava e tangata Isaraelu. I teimi oso whae mai ia, teimi na au maua Isaraelu ai pe oso pe ta whanga mai ni lo ke tia na tamo mo e la I ele I lalo I mea e nofoanga e la lafi ai pe e mauai ia se lafitanga. E te whaalongo o te talo ia tangata Isaraelu le te talo lea o le salamo e iwa suma tasi. Ma o le a o whaitawi natu le salamo e iwa suma tasi. Whai mua e tasi lava le whai upo o le au whaitawi na mua e tātou le nei a fiafi. O le nofo I le mea lilo o iai le sirisiri ese. E mau o ia le paolo o le e ona le malosi o malawa. Whai poe lua. O te whape ati a Iowa, o loo malu o ia, ma loo olo, o loo atua o te whaatua tua I ate ia. Amen. O le manuia o e a mi o atua, o le atua e mamalu ai I lato. Amen. Lo tato baba ai, I le mamalu ma le sirisiri ese o le atua e ala I nei Vavega tato whaita wai ma tato tala no ai le nei apiapi. Me o loo malu o ia o loo olo o le atua o te paatua tua I ate ia. Amen. Aisea e paatua tua le tangata ke risiano I le atua o ia o le atua sirisiri. O le mai o le ona le malosi umalawa o ia tatou te malu ai o le Vavega fo'i ua maua e tangata nu ese
o le afio mai o Keriso, o Yesu Keriso, mama liu mo oe mao, o lea ua tatou mawai, le mafutanga vava pa lata ma le tua. Ma o Keriso foi, ua tatou va ai ai, ono Keriso, ua tatou va ai ai, I Vavega, I te tonu o le tatou ainga. Amen. E moni ai au fai atu I atu oe e te toi mana tu natu po le ase Vavega na faia e le tua I atu oe. O te tali tonu, e te mana tua se Vavega na faia e le tua moe. Amen. E Vavega foi na faia e le tua mo lo ainga. Amen. O te titira fo ia hau ia a le teimi na wao mawai Isaraelu. E le teimi na avea ia au I le emergency room a ona ua vave le tātao le. Ona ua tuwai was too slow le tātao le fatu a. O peo mana o mia se masini fo nele e mai ina ia faa vave ina le tātao le fatu. E mantua mai teimi na lo te nofo mamao ese malo a inga a I te tono Isaraelu. I nei a ele whaino talu to tasi se fale mai po se fo mai. Ta se o malo te tina po lo tama po se tasi lava fo inale e momoli o e a se fale mai a la fiafila na o wale va ai la fo mai. Ai fa mai le fo mai te tau na wale emergency. O solo le taxi o wale lua. O te o atu o ia whai umasiaki o le tata o le fatu ia whai mai urgent e watu tono I botu le tua e whai tonga fiti mana o le emergency area lea ai te o whai mai ia le fo mai o te sauni e ave au le whale mai te le o te le toi alu lo whale le pōna o leo le a o moea Manti o lo te tei ona o lo no walu lo la fo mai le for my family doctor mo love manata te ale fai blood test it's a normal routine I what te I lo ma fo o latu ai fa me ave au le emergency ono o wa esele tata o le fatu ai o atu le emergency room fa mai e sa uni e ave o le fale mai tele mo nisi tonga fitinga do you know e lua lava me e o le tangata le taimina a o le popole o le loto ma le atu vale. O no foi le pena o message atu ia o fatu in faina tau tatalo mai o lo o sa emergency a le plan ale asana o te alu lo GP le forma ia no walu lo le loto le loto e fai le afiafi le lima o te latu le tolu le uli I la GP ia sinta le emergency room o le emergency room le o fai tonga pitinga. Do you know I had so much peace? Nei no ulango na ina le mamalu o le tua. E pe ona ta ue ia. Whamai o ia o le e ona le malo si o mai e mau o ia le paolo o le ona le malo si o malawa. O te whape atia o loo malu o ia, ma loo olo, o loo atua o te whaatua tua I ata ia. Le teimina, ma mao le ainga le inise lata lata atu, a ua sili o na lata lata atu le anganga o le tua. Se Vavega le na ova ai ai me na whaatino ina le tua moa ua. So, lala o wha ave si test, you know, e tau lo le fatu pe vavena popole fo mai e mai. Ona ua slow te le tata o le fatu, too slow. Lala te nofo e na, and I was e life it's a na I le mafau fau. E oso mai le popole, ai langona lava le fili e mua o le atua So, reach out to your friends, ben faina te talo mai, ia la message mai, ma wha malosi mai o wo, mai o lo te talo mai mo au o te lei te pawe ta ua mai lava I o mātua. Te lo le Vavega na whai le tua, tolu I tu la na oia. Ai sau le tua ina Utaya lena, o le, I think he's a senior doctor lena sau Sau wa kisi lo mua ulua for my to me it's funny finally let's my phone na uma fight test ma mea uma tua o le tala na o tau nuu ai au mai for my isa ni o talo la ave au monis tung pitinga I le fale mai tele 3 hours later
ai tolu ia I tu lau ma vai. Ai sau le fo mai so ina le kis malo mo al fa mai o fa malo lo o ele tu mai your God has healed you. And so I tanga te you tai e tai tonu le tu do you ai toi au mai fa mai e ma faina e toi fo I lo fale I le po nei. Ai e te alu I ai e nisi tes e o le a watu ia pepa ia me nisi tes e te alu fo ina le se taimi e puka I o appointment ia le tes le o le alu lunga le treadmill o le tes e va ai o le x-ray o mea o malava e va fa ai ia I le vale o le tolu yutu la le te tonu o le potu le a na o na over ai ma pena fa pupula ai e le atua o mata I ona Vavega na ia fa malo lo ia tia amen amen mantu pa mai e o te halu e fai ia tonga fitinga le fale mai te le pole a le po lava lea na o toi fo ia le fale a o te le I pikia fo ia o sesi ia na o alu apu e lo pasi wa te ale se fulu le po o sa fai e lunga le pasi wai e alu lunga maunga alu lalo vanu fatu au le mena no foi it's like about almost an hour le umi alo le pasi o lo te lunga le pasi mo ma fo fo hapia e ese le outcome lo tupu ia te au le pona wanga mena popole foi lo mafafo ele e ni wi tanga te sau ni alo fale mai nge e ta pena foi me te alba o e fale mai e foi se ta si pa le te mila na wa o no fo na wa o le te mina ele ko sa plan mai ale instead of staying the night in the hospital wa tali le tu ele o le Vavega mua o le fili e mu na o mau ele o loto na fiafi amen. Hello, Brother Colin. I miss you, brother. Whamaniele tu e te oe. Po whenga I ma o ngā po ngaluenga le nei afiafi. And then the next few months e moni la vai taimi na taulangona I le popole you know e si taimi na ulangona I le popole na wa amata lona fai ia test o te alu fai test o le manati no so mai I o va pe ai longa ma fai no toi fe lo se va le o va pe le ai longa te fai no toi o mai e va ai o ma tua ma lo ainga I Isaraelu I nei I New Zealand ona o loa wa e sere ta le fatu ia alu no me o isi taimi e too slow ai o isi taimi e Vavega ia e wa o toi fa o sa toi fo e mai nei I New Zealand o le lua afe lua ia na toi alu e fo e toi fa isi test ai o mai taimi nei e le ini tonga fitinga o mana o mia e le ini fo ala au e te tau na inu ina ai sea o le wha malo longa a le atua. O le Vavega na whai e le atua mo au. Na a whai e tele Vavega na whai e le atua lo na nuu o Isaraelu. E le ngata I le teimi o le tuspa ia e o mai le teimi nei. A oi tātou lava. Tātou te e toi wha manatu ia o le ase Vavega o loo e mo ai e whaatino ina e le atua mo oe le nei a fiafi. O te tau atu ia te oe. O le atua e wha maoni ana whetalainga. O le atua whai Vavega. E peona ia whaia mo le whanaunga Isaraelu. Peona ia whaia mo au. E ma whai foi. O na whai mo oe. Amen. E te amene iai. E te alefa mai I le matango fia lava le whai upu e lua o le salamu e iwa suma tasi. O te whaape atia I opa. O loo malu o ia ma loo olo. O loo atua o te whaatua e ate ia. Amen. O nisi foi o tatou na lave a I mai e le tua. Mai ni wha lave whaafua se. Ni la vea ai o ta avale ni wha lave te tupu te tono fale whainga luenga ana la vea I mai oe le tua o no o wha ali mai ai o I o le tua whai Vavega ma o lo o iai singa luenga ta ua o lo fina ngalo le tua e te whai apea amen God of miracles o le tua whai Vavega e te tali tonu ai o te tali tonu ai amen. Mai o le taimi nei, na whai e le tua Vavega le vai tau o Isaraelu, e o mai le nu o Isaraelu le taimi nei, o lo o tātou vaa ai lava I Vavega le tua. E le ngata fo I la I le whanaunga o Isaraelu, a o oe ma o ona o Keriso.
Nga mai wao mai I tātou le Commonwealth a Isaraelu. Ona o Keriso. Ona o Keriso, tātou te whaaiai I Vavega a le atua. Mo oe, mo au, mo lo a inga, mo lo a inga. Mo lau e kalesia, ma le kalesia fo lo o iai nei. Le hawhea au nanga lo au nai. A whaia te tali tonu o le atua e whai Vavega. O te tali tonu foi, e te whaaia. E ele te mi e te whaaiai I Vavega o le atua. Ona o ia o le atua. Whai Vavega. O nisi o mana o miele wha amalolonga. Father, we pray for your healing. Father, we thank you for your word tonight, spoken to us, given to us. As we look at your relationship with your children, Israel, we are reminded that you are a God of miracles. When you brought your children, Israel, out of Egypt, God, you performed many miracles as they journeyed through the desert in 40 years. They saw the walls of Jericho coming down, God. Ile toi fausiena I fo ile malo Isaraelu le tau vai tau nei. Le tele o fili o tau mawhai e wha o matia le nuu o lo nuu o lo o tū mau pia. Ono o oio le tua e te wha maoni i au whalawhalanga. O oio le tua e te tausi whengainga. O oio le tua whai Vavega. Te mai pray o ai se tasi o mafuta mai le nei afi afi. O lo i aise mana o ngā whaapitoa i ate ia. I e wha aali ai loma malu tama. I e wha apupula o lātou mata. Ina ia wa ai ati I Vavega e te sauni eina mo o I lātou le nei afi afi. Father, we know that you are a God of miracles. Open our eyes to see the miracles that you are performing all around the nations. Ie whamania lau nuo Isaraelu. Ie whamania lau whanau o mafuta mai le nei afi afi. Ie whamania fo I le tua le o nanga le Global Kingdom TV channel. Father, I pray for our spiritual church family in our ele I Samoa. Ie whamanuia a inga taitasi. O amana onga o lau e kalesia o oe e te tali whaali ali. O oe o le tua sili sili ese. O oe la tau te malu ai. I pray this in the name of Jesus. Amen and amen. Amen. Hello, Naya. God bless you. Famaniele tua. Thank you for tuning in. Sending you so much love. Well, famalosia haule nei afiafi. Ile vaavaaia foi. I ole atua fai vavenga. Amen. Are you expecting a miracle? Do you believe that God will come through for that miracle for you? Amen. O te tali tonu ai. Ia e tali tonu ai. Ona e tuuina atu I le tua lo tātou whātua. Amen. Ia o te whaatai foe I le sunga ia Pastor Mike Masara ono le ava noa foe e whai aili por kalame o Isaraelu le nupa ia I lunga leo o nanga le Global Kingdom TV channel where we will preach the gospel, disciple the nations and govern through the word of God. Amen. Sa mua whamnia le tua ia te oele nei afi afi ia tali fo'i le tua se mana onga whaapitoa o ia te oe ia e me se fo'i lo nei tangata. In Jesus' name, amen and amen. God bless. Shabbat shalom.